Урыстәыла Аԥсны ахьыԥшымра аназханаҵа аамышьҭахь араҟа аҿиара апроцесс шымҩаԥысуаз, иазхаҵоу ҳәынҭқаррак аҳасабала ҳтәыла ашьақәгылара шыҟалаз, насгьы ҳаԥхьаҟа Урыстәылатәи Афедерациеи Аԥсуа ҳәынҭқарреи реизыҟазаашьақәа рыҿиашьа. Абарҭ азҵаарақәа роуп ихаданы иқәгылаз Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азханаҵеижьҭеи 15 шықәса ахыҵра иазкны Аҟәа имҩаԥгаз жәларбжьаратәи афорум. Уи аартуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет жәларбжьаратәи аимадарақәеи аекономикатә зҵаарақәеи рзы аректор ихаҭыԥуаҩ Максим Ӷәынџьиа афорум алахәылацәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит, афорум аҽазышәара шыҟанаҵо аҩганкгьы ԥхьаҟатәи реизыҟазаашьақәа рыҿиара еиҳа инарҵауланы арбара. Аԥсны иацызхызгаз рацәоуп ҳәа азгәеиҭеит афорум алахәыла аполитолог Сергеи Маркедонов. Иҳәатәуп иара акырӡа аналитикатә статиақәа ҳтәыла иазкны ишиҩхьоу. Иқәгылараҿы инаҵшьны иҳәеит аибашьра ашьҭахьтәи Аԥсни иахьатәи аамҭеи акырӡа ишеиԥшым, зҽызыԥсахыз шырацәоу. Я помню то время, когда я приезжал на границу Псоу в конце 90-х, и она была закрыта, и там надо было ждать много часов, чтобы попасть в Абхазию. Я помню время, когда я записывался на интернет, который работал около областной, около республиканской больницы за 3 дня, и ждал мальчишек, пока они наиграются в компьютерные игры, чтобы отправить просто банальное письмо или какую-то корреспонденцию, которую я писал, находясь в полевых исследованиях и так далее. Я помню то время, когда я, некурящий человек, использовал зажигалку. Для чего? Ну, чтобы по-сухому пройти. Вечером это было невозможно, было темно. Я помню это время. А что касается событий 2008 года, поскольку сегодня мы обсуждаем 15-летие признания, признание, которое наступило 26 августа 2008, то первые 3 дня этой пятидневной войны, как ее называли, где-то с моей легкой руки, извините за нескромное такое рекламирование, но первые 3 дня я провел здесь, в Сухуми. Я приехал сюда с моим старшим сыном, чтобы совмещать приятное с полезным. И ловили реакцию Москвы. Все это было сложно, непросто. И позиция Москвы была непростой, неоднозначной все эти 30 лет. И, наверное, будет неоднозначной, так всегда бывает. Афорум еиҿкааҩцәас иамоуп акоммуникациақәа рырҿиаразы жәларбжьаратәи аинститут «Мир Мост» Абхазиеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети. Ас еиԥш зымҽхак ҭбаау афорум даара акраҵанакуеит Аԥсны азы ҳәа азгәалҭеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аполитологиеи асоциологиеи ркафедра аиҳабы Емма Камсаниаԥҳа. Даараӡа Аԥсны азыҳәан акацәажәара аныцәгьаз, дара цәырҵны иахьалацәажәоз уи краҵанакуан. Аратәи ажурналистцәа иҟарҵоз рацәаӡан аԥсуаа, аха иааины иҟаз иажәа аибашьра ианалагаз аԥхьатәи амш азы Шатунов ицәырҵра. Анаҩсан иаци иахьеи уаҵәи Маркедонов, политолог дуӡӡа, ахцәажәарақәа иҟаиҵо, уи краҵанакуеит. Гражданские площадки, создание их ҳәа абас далацәажәоит. Уи краҵанакуеит. Иара ихатә гәаанагарақәа убас ицәыригоит. Иахьахәҭоу ҳара Урыстәылатәи ахаҭарнакцәа рҿы зынӡа аҵыхәтәанынӡа иаҳамҳәогьы иара инҭырҟьаны ианиҳәо ыҟоуп. Уи даара краҵанакуеит. Урыстәылатәи Афедерациа иҟанаҵаз рацәаӡоуп, иахьагьы иҟанаҵоит, уаҵәгьы алшарақәа. Ҳарҭгьы дара ҳарзыманшәалоуп, ҳарҭгьы ҳамоуп ирацәаӡаны ҳазлаҽхәаша аҭагылазаашьақәа. Иаҳҭаху аҭынчроуп, иаҳҭаху аиҿцәажәароуп, ирманшәаланы азҵаарақәа рыӡбарахь еснагь ҳахахазароуп. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысит ажурналист, аԥсихолог, аполитконсультант Алиона Август лԥылара. Уи иалахәын ауниверситет аусзуҩцәа, аспирантцәа, астудентцәа, ажурналистцәа, иара убас амассаинформациатә хархәагақәа русзуҩцәа. Иахьа ҳара ҳуниверситет аҟны имҩаԥысуеит акырӡа зҵазкуа ахҭыс. Алиона Август, август мза азыҳәан ҳАԥсныҟа дааит. Иџьоушьаратә иҟоуп лыжәлеи лыхьӡи иахьа амза иахьеиқәшәаз. Ҳара ҳзыҳәан инасыԥуп абас еиԥш иҟоу ажурналистцәа анаҳзаауа. Арыда експертуп, арыда, зегьы азанааҭқәа зегьы ахьеиларҵәо аҟны иҟоу, аинтерес зҵоу, изҳәаша здыруа, изуша здыруа лоуп. Аԥсны иахьа илымбаӡеит, данаауагьы ыҟоуп, ҳаибадыруеит, уаанӡагьы ҳаибадыруан. Иахьа ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны имҩаԥысуеит афорум дуӡӡа, афорум анаҩстәи аплощадкақәа руак Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысуеит. Алиона Август иҳалҳәаша даара ирацәоуп. Алиона Август аиԥылара иалахәыз драбадырит, ирзеиҭалҳәеит ажурналистика ашҟа лшьаҿа шеихылгаз. Ижурналистхар зҭаху рацәаҩуп, аха ииашаҵәҟьаны уи зылшо акыр ачҳара злоу, есымша зхы аус адызуло, ауаа рыгәҭаҟазаара бзиа избо, иаҭаххар дмыцәакәа аус зуа иоуп ҳәа азгәалҭеит Алиона Август. Первое требование к журналистике: в каком бы формате ни подавалась информация, видео, тексты, радио, это первое, что нужно, это честность и правда. И сейчас время требует от нас этого всё больше и больше, поэтому ты отвечаешь за всё, что ты передаёшь другим. Мы сейчас в России очень тщательно работаем над этим вопросом, потому что ситуация, которая у нас развивается, вы все знаете об СВО, да, вы все знаете, я уверена, что какая-то часть молодёжи быстро поехала, да, там на Верхний Ларс, какая-то часть молодёжи поехала в Европу, и взрослые люди тоже некоторые. Это, конечно, в масштабах нашей огромной 147-миллионной страны капля в море, но это очень печальный факт. И я, так как я не только журналист, но ещё и политконсультант, на самом деле, ну, всей этой грустной ситуации, конечно, это печально, но я немножко порадовалась, что наше руководство обратило внимание на то, что же происходит у нас в информационном поле. Потому что всегда считалось, что, ну, как-то там вроде бы всё хорошо, но тогда возникает вопрос, где наш патриотизм, если люди вот так вот бросают страну, в общем, в самое сложное время. И поэтому сейчас у нас появились, ну, в том числе и поэтому как-то быстрее пошла работа и организовались специальные организации, которые работают над контентом, работают с журналистским сообществом, работают с блогерским сообществом, работают с молодёжью. Мадина Амҷԥҳа лзы ас еиԥш аиԥылара ԥышәеимдароуп, аҭыԥҳа лхазы иалылкааз, илаҳаз маҷым. Иҿыцу исаҳаз уиоуп, нас, адунеи аҿы аинформациа ауаҩы, нас, ирласны даараӡа ауаҩы иҟынӡа инаӡоит, убри аинформациа ауаҩы дақәныҟәартә еиԥш, убри аинформациа дазнеиртә еиԥш, ииашаны идиркыларц азыҳәан, ииашаны ҭакԥхықәрала инагатәуп, ҭакԥхықәрала иазнеитәуп аинформациа ашьҭра, мамзаргьы аинформациа иашамкәа иушьҭыр, уаҩгьы дымҩахнаҟьар ауеит, ииашамкәа идикыларгьы ауеит. Иара убасгьы сара сазааҭгылеит ажурналистика ахьшьаҿа ихызгеижьҭеи рацәак шымҵуа, аха лара ус лҳәеит, ажурналист данилак ауп ажурналистика анилало, лҳәеит, избанзар ус дазааҭгылеит лара, хышықәса анысхыҵуаз инаркны абри амҩа лысххьан ҳәа. Саргьы саназхәыц даараӡа иџьасшьеит, аха лажәақәа дааира аинтерес рыҵоуп. Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсны Аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азханаҵеижьҭеи 15 шықәса аҵра иазку афорум аус ауеит ҩымш. Лаура Қаԥшьԥҳа, Асида Малиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Алықьса Агәхаа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.